Amenɔ megbe fɔ dogba na ame lo. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ. Yeku ge nenema wonɔnɔ ge. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la, danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔ makpɔ. Kunye gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Evi ame le esi o, Nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la, danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo adze. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo adze. Alele, danye fɔ makpɔ. Nye gbe nenema wonɔnɔ ge lo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame le danye. Nenemae míadze egbea ƒe wɔna gɔmee. Mata eƒea trɔ, eƒe yeye nyea nuteƒewɔwɔ ye ko dzi memile ne ƒe dukɔ. Ŋgɔyi ye ko dzi memile ne denyigba. Míaƒe dumeviwo, míaƒe sɔhɛwo nazu nuteƒewɔlawo le Ghana katã globodo. Woanye amewo ke nye futɔwo, Yo, meda akpe na mi abe aleke milé Ʋenyigba TV ƒe yaʋalawo ɖe asi. Akpe na mi, akpe na mi, akpe na mi, akpe na mi. Abe aleke milɔ̃ mí ale be midze agbagba e do alɔ kpakpli mí, miwɔ ɖeka kpakpli mí ale be míaƒe wɔnae miagbɔ vam. Ɖo ŋku dzi be míle Jimfuga Hostel le Ho Technical University-a me. Ne ebe yeakpɔ mía, ne ege ɖe Ho Technical University ne do go tso woƒe back gate alo woƒe agbo yi ke le megbea, ne nya bia amesiame be yegbɔna Jimfuga Hostel ko wokplɔ ge va afia. Míle Ho, eho yi ke nye ame ŋutɔ ƒe toxɔdu mee míle. Ke míadi be míadɔ lɔ wò, wò dɔwɔƒe o, míadi be míadɔ lɔ wò adzɔdoƒe, míadi be wò tsɔtsi o, amatsi dzramee le o, aɖaŋu kekee le asiwò, fiasee le asiwò, bubu sia bubu ke nèdi be nɔdo na ye, ekue dzɔ, ku kpatae dzɔ o, eku gbeƒã nɛ be míɖe na ye o, nanee bu o, eye nèdi be yeana edɔa nanya o, wò safie o, wò ɖaseɖigbalẽe o, nu sia nu yi ke nye tɔwò yi ke bu ata ge ɖe mía dzi, akɔe na mí míaɖe gbeƒã na wò. Míawo, míawoe nye eƒe Nyigba TV. Míganye TV dometɔ, yi ke nye TV-wo dometɔ ɖeka yi ke ŋte kpɔm le xexea katã me. Akpɔ mí le woƒe satellite decoder dzi, agakpɔ mí le Facebook hã. Amewo mía ŋkɔ sem le Central Africa, xexeawo kpashiakpa, West Africa dukɔ ɖesiaɖe ƒe dukɔwo katã wo mía ŋkɔ sem. Ta mega ka asi TV-a ŋu o. Ne ŋdi ɖo ƒo ga adre alo hafi ŋua nake kɔ, TV-a nenɔ ʋenyigba TV dzi ɖaa. Fiyae akpɔ nyadzɔdzɔ totoewo, enumeɖeɖe detowo le. Yo, míayi ɖe e Howi ɖe míakpɔ nukawoe dzim le e ho ŋutɔ me afia. Míatsɔ fia agage ɖe amewo ŋutɔ katã me akpɔ nukanukawoe nye nyadzɔdzɔ yiwo ke ŋuti amewo ƒom tso ŋdi ya. One year of Mahama, resetting, rebuilding, renew, reviving. One year of Mahama, resetting, rebuilding, um, yiwo ke ka mi le ŋutɔ me. Ee, wɔnawo kpa gbãtɔ, mídze agɔme tso míawo ŋutɔ míaƒe ŋutɔ me. Ta mía akpo ŋka gblɔm Honorable Doctor Robert Kofi Doe le ŋdia. One year of Mahama, resetting, rebuilding, renewing. By Honorable Dr. Robert Kofi Doe, prominent member of the Ho Central Constituency, NDC. Fellow Ghanaians, today as we mark the first anniversary of President John Dramani Mahama's ascension to the highest office in the land, I am filled with an overwhelming sense of gratitude and pride. As a dedicated member of the NDC, I extend my heartfelt appreciation to the good people of Ghana for entrusting us with the reins of power. To the stalls of the Ho Central Constituency NDC, I salute your unwavering commitment to the party and its core values of development, probity, and accountability. Your tireless efforts have been the bedrock of our success, and I am honored to be part of this extraordinary team. The peaceful transition of power from one democratically elected government to another is a hallmark of our multi-party democracy. As we celebrate this milestone, we must acknowledge the dividends of the hard-won peace. Ghana's constitution enshrines the principles of democratic governance, and we must continue to defend and uphold them. Mese ge ɖe afia elabe Dr. Robert Kofi Doe ƒe nya yi wògblɔ anye nya ɖeka yiwo ke me míadzro le míaƒe nyamedzodzro wɔnawo me ne míɖo dunyawo me le ganyi heyina. Ta nu yiwo wògblɔ le agbalẽa me kpui ɖe koe nye be egba egba ƒe ɖeka yi ke va yi me egba la gbe ƒe ɖeka yi ke va yi me ye John Dramani Mahama xɔ dukplɔzi abe dukɔkplɔla 7th of January 2024 2025 ye dukɔkplɔla xɔ zia ale be wokɔ tam ka yi akɔ de asi me abe dukɔkplɔla ene. Ke yi wòƒo dua kplɔ dua gba koa dukɔkplɔla John Dramani Mahama ekpo ƒe ɖeka le zia dzi. Ke Dr. Robert Kofi do gbɔgbɔ me da akpe ne Ghanatɔwo katã, amewo ŋutɔ metɔwo katã, tɔtɔtɔ mía amewo ke le titina me tsã ŋutɔ me afia. Da akpe ne mi aleke gbegbe be mídze agbagba wɔ ɖeka kpakple NDC, míkpa mídze agbagba míwɔ nuteƒe hadodo ale be dukɔkplɔla yeyea trɔ va zi dzi. Ke ebe ye abe agbonugla yi ke le patia mea, didi be yeaɖo ŋku dzi ne ame sia ame yi ke le patia me be nyateƒetoto sɔsɔ mina sɔe kple nuteƒewɔwɔ adodoe ye wokɔ dze patia gɔme. Ta megawɔ na mí be ɖeko míxɔ dukplɔdzi abe míakɔ wɔ ya te o. Edɔ gã le ŋgɔ na mí. Edze be ame sia ame ƒe wɔna ɖo wɔwɔ me ale be míatu dua dukɔ nayi ɖe ŋgɔ. Ke eyi dzi gblɔ nanewo yiwo ke wòxɔ se be nye Mahama ƒe nuteƒe ye wòkɔ wɔ. Akpa mawoa ezu political. Ta míaɖe asi akpa ma ŋuti ne ƒo eyi ganyia míatrɔ age ɖe nu yiwo ke wobe Mahama wɔ ale be mía aƒo ŋku ɖe wo me. Patiawo kpakple eveawo katã woage ɖe eme ale be ne míku nyawo me alo mídzro nyawo mea, nyateƒe troɖo nava mía gbɔ. Volta Regional Minister commends UHAS hostel project. James Gunu yi ke nye Volta Regional Minister alo míaƒe amewo ŋutɔ dzikpɔla yi ke le dukɔkplɔla John Mahama teƒe le afia ƒe nɔnɔmetata dzedzem afia. Ke nu yi gbã gbɔgblɔm tso eŋutie nye be the Volta Regional Minister James Gunu has commended the Global Evangelical Empowerment Union, GEEU, for its efforts to address the student accommodation challenge at the University of Health and Allied Sciences, UHAS. The minister made this remark at the sod-cutting ceremony of an 800-bed hostel facility at Adaklu, Kodjobi. According to James Gunu, the hostel project is a timely intervention that will ease the pressure on students at UHAS. He expressed excitement about the initiative, noting that it will contribute significantly to improving the learning environment. The minister also highlighted the importance of equipping young people with practical skills, citing the National Apprenticeship Program as a key initiative to address the shortage of skilled artisans in the country. He emphasized the need for collaborative efforts to promote education, skill development, and sustainable development in the Volta region. Ta míaƒe amewo ŋutɔ me dzikpɔla James Gunu ƒe nya ele fia. Etsɔ yi ke va yia le Adaklu Kodjogbia, wode kpe do ne hostel tutu. Hostel yi ke nye sukuviwo ƒe mlɔƒe yi ke me xɔ alafa anyi anɔ. Ke eyi ke míaƒe ŋutɔme dzikpɔla yi afi ma, eda akpe ne Global Evangelical hama me elabe woe de wɔnɛ tome be woakɔ kpe ɖe sukuviwo ŋuti. Ale yi ke sukuviwo sugbɔ ɖe dua me vɔ fi yi ke woanɔ alo mlɔƒe mele wo si o yi ke va na be wonɔ fu kpem alo esesẽna na wo be woaxe xɔfetuwo abe ame yiwo ke nye ɖokuisimɔ alo dɔwɔlawoe ene. Ke eyi ke wode wɔnɛ tome be woatu hostel na woa, edzo dzi ne míaƒe ŋutome dzikpɔla James Gunu, Honorable James Gunu da akpe ne habɔbɔa, xɔse habɔbɔ yi ke nye Global habɔbɔ be wode wɔnɛ tome ana be sukuviwo nakpɔ gbɔdzɔe. Ga gbogbo ga dridridri kple nɔ kakam ɖe xɔ ŋuti yi mate ŋu aganye kuxi o elabe sukuxɔ abɔ eye dzi eda akpe ne hama be ne yi dzi woanɔ nuteƒe yawo wɔm ale be dukɔme nanyo. eye wòanya nɔ ne mí katã. E, agbalẽ hoɣi ɖe ke megakpɔ story eye aɖe dom ɖe afia. Benadak Herbal Clinic spreads love. Benadak Herbal Clinic spreads love. Benadak Herbal Clinic, a leading healthcare provider in the Volta region, has demonstrated its commitment to corporate social responsibility with a generous donation to Rema Ghana Children's Home in Ho as part of its Christmas outreach program. The clinic's management, led by T. Dr. Ben Tutu, CEO of Benadak Herbal Clinic, presented the donation to the children's home, bringing joy to the residents. And I'm quoting him: "We are in the season of love, and we at Benadak deem it fit to show love to the orphans, widows, and needy in society." The director of Rema Ghana Children's Home has expressed gratitude to the kind dɔwɔƒe aɖe eha kpe ɖe ame yiwo ke wonye tsyɔ̃eviwo ŋuti le ƒe yiwo ke mi ɖu yi ke wu abe ŋkeke ʋɛ aɖewo nye ya ke woyi ɖe Rema Children's Home ale be wova yi kpe ɖe ame yiwo ke si dzilawo mele o, fofo kple dadawo kuna, wona nu vovovowo, etsiwo, ahawo, nuɖuɖuwo, atikutsetsewo kple tɔwo ke ame yi ke kpɔna ɖeviawo dzi eda akpe nɛ bena dɔwɔƒea be Mawu ne yra wo, Mawu ne ɖo enuteƒe na wo. Nu kae wowɔ? O English woyɔna be corporate social responsibility yi ɖe koa ne dɔwɔƒe aɖe le nuto aɖe me nuteƒe wɔm alo ŋutɔmetɔwo afi ma vam alo be Mawu yram dzidziɖedzi vava ma edzi be woatrɔ agage ɖe ameawo dzi awɔ kpekpeɖeŋu ta Benadak Herbal Clinic yi ke le Depo Lakpo ye wɔ wɔna ma. Ok, nu yawo koe nye nyadzɔdzɔ ke mi su mía si tso míaƒe eʋɔ ŋutɔ me fia. Okay, Tsekpo to hold press soiree today. Thomas Tsekpo to hold press soiree today. Headline ɖeka ɖe hã gava afi ma gake ɣeyiɣi ta míaɖe asi akpa ma ŋuti. Mi yi ɖe My Joy Online. My Joy Online. Mahama marks one year in office with National Thanksgiving at Jubilee House. Eye nye enya aɖe yi ke lead story le My Joy Online. Lead story le My Joy Online. Ye ma Mahama marks one year in office with National Thanksgiving at Jubilee House. Ta dukɔkplɔla John Dramani Mahama ƒe nɔnɔmetata dzedzem afia le atam ka he ɖe asi ke kpi ɖe ko ŋui gblɔm le nye be egbae nye eƒe ɖeka si vɔ xe ega ne dɔnɔdzikpɔlawo kpakple vixelawo. Ega le dziɖuɖu si be woaxe fe alo woda ɖe fetu dzi ne dɔnɔdzikpɔlawo kpakple vixelawo. Ta eya gblɔm wole be yewo gadzro lo do ge ne dziɖuɖu metso xɔ ɖe yewo ŋuti le ganyawo mea, ele teƒe. Your VAT cut puts 6.5 billion Ghana cedis back in shoppers' pockets as míasi vɔ mi menyana o. Wokɔna gama kɔ kpena ɖe nuwo ƒe asiwo ŋuti na mí heƒlena le fiase gãwo me. Ke dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒe yi ke kpɔna adzɔgaxɔxɔ gbɔ dzi gbɔgblɔm be fifia yewo ɖiɖi adzɔga ma ta ena be ega 6.5 billion Ghana cedis le ƒe yi ke va yi ma nye ga yi ke yewo mexɔ o. Ga ma tsi mía nuƒlelawo, mía ame sia ame yiwo ke ƒlena nuwo le fiase gãwo me kɔ. Ga mawo tsi míawo míaƒe kotoku me. Ta Ghana Revenue Authority gbɔgblɔm be ega 6.5 billion ema ɖe mí katã míaƒe kotoku me elabe yewo ɖiɖi adzɔga yiwo ke yewo xɔna ɖe nu yiwo mi ƒlena le fiasewo me ta. 10 oil field partners agreed to buy FPSO cut costs from 2026. Money still decides primaries, and that reality isn't changing soon. CDD fellow Osai Kwapong. Osai Kwapong ke nye dɔmegã le dɔwɔƒe aɖe yi ke nye ɖokuisi dɔwɔƒe yi ke dena ŋku míaƒe sɔsɔmina sue kpakple akɔdahoʋlinyawo me le Ghana me gbɔgblɔm be egadada le akɔdada me tɔtɔtɔ na ame aɖe gbagba dzem be yeatsɔ flaga ne party aɖe alo yeazu sewɔtakpehame le party aɖe mea ema ema mi le le My Joy Online ma Austin Game yi ke dena ŋku. Amexɔxɔ ɖe dɔ me kple eŋutisewo kple ame mawo takpɔkpɔ le dɔwɔƒewo katã kple godo le Ghana gbɔgblɔm be dzolododo alo dzibibi be yewomedɔ wɔ ge o alo yewomedɔ me yi ge o mee nana ge gadada ɖe edzi nava o. Ta atamu yi kam míaƒe dɔnɔdzikpɔlawo kple vixelawo le be yewo asi ɖe ge dɔ ŋuti ava yi nɔ ƒeme ne dziɖuɖu meda ɖe ga dzi na yewo o. Ele teƒe gake menye aɖe asi le dɔ ŋuti, dɔnɔwo nava womakpɔ ame yi ke akpɔ wo ta eye ga ma tsɔ ge akɔ va de kotoku me na wo ta dzigbɔɖi hiã, dzigbɔɖi hiã le woƒe kokoƒoƒo ma me. Ke míaɖe asi ma Joy Online ŋu agakpɔ nukae le GBC Ghana Online hã ŋdi. Aɖo ŋku dzi be Ʋenyigba TV ƒe yaʋalawo dzia mí le mí mía ŋku sem le Facebook le Ʋenyigba TV. Ne yi Facebook nèkpɔ mía eye nègbea sem koa, Ɖewo lɔlɔ fia mí natse kaba kpli mí nakplɔ mí ɖo nanɔ mía me ɣesiaɣi, ale be ne kpɔ nu yi wɔmee mí lea, ne dzo dzi nɔa, nana ame aɖe hã nakpɔe ade dzesi, nana ame aɖe hã na ana wòanya be nane tɔxɛ aɖe le dzim le eŋenyigba dzi. Lekee nɔ gee? Tso míaƒe ka yi ke dzi nɔ mía kpɔm le atsɔ da ɖe woƒe status. Nàɖui ɖe amesiame, na like, partager, click, Share, comment, nenemae nɔ vevi akuaku nyenye ɖeka fia. Yo, GBC Ghana Online, GBC Ghana Online. Get me a uniform, I will be a police man when I return, Otumfuo Osei Tutu the second tells IGP Yohonu. Get me a uniform, I will be a policeman when I return, Otumfuo Osei Tutu the second tells IGP Yohonu. Etsɔ ke va yia, Ashanti Fiaga Otumfuo Osei Tutu eva ge ale be eva srã kpovitɔwo le ge. Ke kpovitɔwo ƒe dɔmegagã e Tete Yohanu ena be amegãxoxo yiwo katã le dɔwɔƒe ma nua, wonɔ sɛntre nɛ. Ke kpovitɔwo katã, kpovitɔ nyɔnuwo katã wonɔ anyi. Ke wo wode bubu Ashanti hini ŋu le nu yi woyɔna be Guard of Honour. Ke Ashanti hini nɔ nu ƒom maa, eƒo atsa egblɔ be ale yi ke woxɔ ye kple tɔ kple tɔ ena be kpovitɔ zuzu edzroe ale gbegbe. Ta ne yeagatrɔ va ƒe aɖewo ƒe alo aɖe yea, yeadi be woatsɔ wu na ye hã yeado abe kpovitɔ ene. Ghana ranks sixth best English-speaking country in Africa, 36th globally, EF Index. Interesting. Enumedzodzro aɖe le afia alo numekuku aɖe le afia ɖo kpe edzi be le Afrika kaka kple godoa, Ghana nye dukɔ ɖe ke dona English gbe nyui ɖe ale gbegbe. Ke le xexea katã mea, dukɔa katã le xexea me abe dukɔ alafa eve bla atɔ̃ vɔ ene mea, Ghana nye dukɔ bla atɔ̃ vɔ adelia yi ke dona English gbe nyui. Le Afrika kaka kple godoa abe dukɔ bla atɔ̃ vɔ ene yi ke le Afrika mea, mía Ghana Míawoe nye adelia, míawoe le adelia le English nyui dodo me. Ghana maintains anti-piracy momentum as new cybersecurity task force begins work. Ok, mekpɔ Minister for Communication, Digital Technology and Innovation ƒe nɔnɔmetata afia hã, Sam George. Kpui ɖe kɔ gbɔgblɔm be yewo hã yewo le yewo yewo sugosu gbagba sia gbagba dzem be Ame yiwo ke fina amewo ƒe dzɔdzɔmenunana yiwo ke woɖea toe le yaʋalawo dzi, hadzidziwo, nukaŋke wole anyi o, yewo le klalo be ame sia ame yi ke anye ame aɖe ƒe aɖaŋu alo ame aɖe ƒe nuteƒewɔwɔ fi la, yewoakpla kpakpli alo be ahe to nɛ. Ame yi ke nu ƒom enye Samuel Dzatadzɔ. Ke Mawu ŋu kple gege ɖe nya ma me, nu yi ke tututu me wodzro alo nu yi ke tututu me woƒo ŋku ɖo hafi va gbɔgblɔm be mía Ghanatɔ mído Englishgbea, madi be maxlẽe kpuiɖe ko. Ne ƒo ga anyi yi ke anɔ miniti etɔ̃ ɖe mea, maxɔ dometsotso kpui aɖe ne metrɔ va míadzro nyawo me. Nyadzra nyuiwo li. Gbãtɔe nye Ghana ƒo ƒe ɖeka. Mí ŋgɔ yi ma alo megbe yi. alo mí le teƒe ɖeka totrom le etokoto me. Míwo nye nuteƒewɔwɔ ɖe yi ke be mí wɔm ɖe, nyateƒe mí nuteƒe wɔma? Ghana ranked sixth best English speaking country in Africa, 36th globally, EF Index. Ghana has been ranked as the fifth, as the sixth, I beg your pardon, sixth best English speaking country in Africa and the 36th globally in the 2025 Education First English Proficiency Index, EF English Proficiency Index, reaffirming its position as one of the continent's strong performers in English language skills. According to the latest rankings, Ghana placed behind South Africa and Zimbabwe, which jointly tops the continent at 13th globally, as well as Kenya, Zambia. Kenya is 19th, Zambia 27th, Nigeria 29th. Ghana's position places it ahead of several peers, including Uganda 53rd, Ethiopia 65th, Tunisia 68th, Morocco 68th, Tanzania 77th. Africa continues to strengthen its position in the global English speaking economy, with several countries recording solid proficiency levels in the 2025 English Proficiency Index released by the Global Education Organization EF. The 2025 EF English Proficiency Index analyzed English language skills worldwide, assessing data from over 2.2 million participants in 123 regions. The study ranks countries based on their adult English skills into five proficiency categories, from very high to very low. Takpui ɖe koa, mege ɖe eme ƒo nu ku ɖe nyadzɔdzɔ ma me alo nyatakaka ma me. Nu yi ke tutu gbɔgblɔm be ye tae Ghana do English gbe ɖo kpui ɖe ko. Yi da suku, yi do English. Afrika dukɔ me 54 yiwo ke li ma, Ghana la adelia. Ghana la adelia le English gbedodo me. Nya ame aɖe abia be yi mi English ya dome ŋuti ŋkɔ me. Dukɔ yiwo ko yɔyɔm be womedo English gbɔ wo geɖewo le ŋgɔ na mi le nuteƒe me. Wonye kesinɔdukɔ woawo ŋutɔwo degbe ko lé ɖe asi. Aka ema hã nye nya ɖe yi ke me míadzro ŋkeke bubu aɖe. Tɔni magbɔe nye miakplɔ maxɔ dometsotso kpui aɖe ne metrɔ va me mɔ kpɔm ne Honorable Raphael Dogbe be wòage ɖe dzinye kple míaƒe amekpekpe yi ke miɔ ŋutɔ minya, emɔ aɖe yi ke minya xoxo yi ke nye Honorable King David Nɔgbe. Wo gege ɖe dzinye míaɖo adze meyi mava. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Yeah, hold on. Amen. Ɛkɔyɛ no. Ah, me phone, man Ah, me wo. Party heads, various heads of state agencies who are present. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. National Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. National Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. National Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Yo akpe na mi nukpɔlawo abe aleke mixɔ dzigbɔɖi na mi míeva ƒo dometsotso kpuie ma hegatrɔ gbɔ. Eʋenyigba TV ƒe ya ƒalawo dzi ya mi le. Tɔni magbɔ ye miakplɔ me da akpe na mi abe aleke mi wɔ ɖeka kpakple mi. Miaƒe aɖaŋuwo, tamesusuwo katã no be miagbɔ. Miame ƒe miaŋkɔ sem le Facebook. Miaxlẽ miatɔ gbã ne wɔna ɖo akpa ma mi miaŋkɔ yɔ ge. Nya sia nya yi ke mi gblɔ na mia eɖiɖi ge le yawo dzi, yaʋalawo dzi. Ke miate ŋu aɖo message nam to le WhatsApp dzi. Nɔmba yi ke zã ge miala nye +233 242 670 773 +233 242 670 773. Mena mienya be ame kpekpe kpeɖia le gbɔnye yi ke nye assembly menɔla ne Kleƒe Electoral Area, Honorable Raphael Worlasi Dogbe ye le gbɔnye. Ake hafi maɖi afia mia, medzi be magbɔ a atɔ tsi nya yi ke le toa me mídi be míagblɔ gbã. Egbeae dukɔkplɔla ye ya John Dramani Mahama xo ƒe ɖeka le zia dzi. Ke nya aɖe le yawo me hetsatsam le míaƒe ŋutɔ me afia Honorable Doctor Robert Kofi Doe yi ke nye agbonɔglã tsitsi ɖeka le Ho Central Constituency NDC me. Egbɔ eŋlɔ na agbalẽ aɖe yi ke kaka ɖe yawo me. Ebe One year of President Mahama, resetting, rebuilding, renewing. One year of President Mahama, resetting, renewing, rebuilding. Ke egblɔ nu, egblɔ nyawo da akpe ne Ghana dukɔ be wotia dukɔkplɔla John Dramani Mahama. Ke akpa ɖe yi ke me medzi be míadzro ye nye nyawo yɔ fɔ velia. Egbɔgblɔm be the NDC's government led by President Mahama has made significant strides in the past year. We have reset the trajectory of our economy, rebuilding infrastructure, revitalizing agriculture, and promoting private sector growth. Our achievements include investing in transformative infrastructure projects, implementing policies to boost agricultural productivity and food security, strengthening social protection programs to support the vulnerable, and promoting transparency and accountability in governance. With the Big Push initiative, we have injected vitality into the economy, stabilized the cedi, and brought inflation down to single digits. This has created a conducive environment for businesses to thrive, opening up job opportunities for our youth and driving economic growth. As we enter the new year, I want to assure Ghanaians that we remain committed to our vision of a prosperous, inclusive, and equitable society. We will continue to work tirelessly to address the challenges facing our nation, from poverty to economic and social injustice. To our youth, I say the future is bright and it is yours to shape. We will continue to invest in education, skills training, and job creation to empower you to drive our nation's progress. To our fellow citizens, I say, let us stand united in our pursuit of a better Ghana. Honorable Dr. Robert Kofi Doe ƒe agbalẽ yi ke wòɖo nye be yewokpɔe ɖe dzesi be dukɔkplɔla va wɔ nuteƒe aleke gbegbe. Eƒo nu tso eƒe Big Push program ŋuti, emɔ yiwo dom wole yi ke womedo kpɔ o abe míaƒe hoe ɖe aƒlawu mɔ yi ke wodo kekeake 1992 dzedze ŋɔli va zu mɔ gbagbã klikli le nenema ʋuu gakea ekpe ɖe dzesi be dukɔkplɔla kpla kple dɔme wodze mɔ ma dodo. Wodze dɔ nana sɔhɛawo, woxɔ ame geɖe kɔ de dɔwɔƒe alo eɖewo womenye kpovitɔwo o gake wokpekpem ɖe kpovitɔwo ŋuti le mɔ vovovowo ŋu. Nye kpɔɖeŋu ɖeka wòna, wona be ame aɖewo ƒo hehe ale be woɖo ɖe gbetadukɔ me abe katsatsadɔ tɔxɛ aɖe le dukɔkplɔla yeyea ƒe dziɖuɖua kple dziɖuɖu bubu aɖewo dome. Eƒo fũu, eganyawo, sɔhɛwo, dɔwɔlawo, nɛsiwo, tsitsawo, dɔnɔdzikpɔlawo, nufialawo katã ƒe ha yiwo ke wotsi anyi ebo xe gamɔ, adzɔga aɖewo ke menye adzɔga dze yiwo ke dze o, woɖe wo katã ɖa ena be dukɔmeviwo kpɔ gbɔdzɔe yi dzi gblɔ be aleke enu ƒe asi nɔ yi dzi tsã traɖia eɖiɖi ʋɛ fifia nu ƒe asi ƒe dzia megale abe tsã ene o. Eyi dzi gblɔ be Ghana ƒe cedi ekpɔ ŋusẽ ɖe gbetadukɔwo ƒe gawo katã ŋuti le mɔ ɖe yi ke yewomegakpɔ kpɔ o eye wo katã nya be ya yi abe Honourable Doctor Bright Doe yi ke nye agblɔŋga le NDC me ye kpɔe de dzesi be sɔsɔmina sue, amenɔvigɔmesese, lɔlɔ̃, mɔkpɔkpɔ nana ame sia ame kple gblɔɖemagblɔɖe ƒe gbɔgbɔ yi ke yewokɔ dze patia gɔme le eƒe kekekeka ŋu mea, ye ma gbugbɔ gaƒo ke ɖe dziɖuɖu yeyea me. Ke yi dzi gblɔ be yeda akpe na sɔhɛwo katã, akɔdalawo katã, Ghanatɔwo katã yi ke hadodo hekple kplɔ dziɖuɖu yeyea vɛ. Nya ya nye nya yi ke le toa me. Honourable Bola Sidogbe, woe zɔ. Eo Tony, mezɔ ɖe ŋue. Eƒe ye no. Eƒe ye na wo hã. Ok, eŋua ke. Ah, Mawu ta, mi fɔ. Akpe, e, fia Mawu gakɔ da mi ɖo fia nyea, egbe nye ŋkeke gbãtɔ mekpɔm le míaƒe wɔna ya dzi. Medo gbe nɔ kleƒetɔwo katã woli nyuie ɖe. Mawu ta mi fɔ. Akpe. Akpe, yo, míage ɖe nya gbɔ. Dukɔkplɔla ye ya xo ƒe ɖeka le zi dzi. Ke Dɔkta Robert Kofi Doe ɖe woƒe susuwo gblɔ tso afɔ alo azɔli yi ke dukɔkplɔla zɔ le ƒe gbãtɔ yi ke yi va yi me. Leke nèƒo nya ya woe? Yo, Tony, mato agbe ŋdi na míaƒe enukpɔla veviwo eye mado eƒe ƒe dzɔgbenyui kple eƒe dzidzedze na wo. Egbe nye zi gbãtɔ mege ɖe ekpɔlixɔ eme le Eʋenyigba TV. Ma agado egbe tɔxɛ na His Excellency John Dramani Mahama kple NDC ƒomewo ƒete ne míeva ɖo míaƒe amugã nutome Honourable James Gunu, mɔmefia nye eyi ke nye Honourable Stephen Adom, míaƒe MP Honourable Edem Kofi Kpotosu kple NDC gbɔnugãwo ƒete medo gbe na wo eye medo agbeŋdi tɔxɛ na keleƒetɔwo ƒete kple ame yiwo ke nya le ŋkɔnye se le míaƒe gɔlɔgoewo me ko. Egbe míaƒe dukɔkplɔla His Excellency John Dramani Mahama ƒe ɖoɖo zi dzia, ekpɔ eƒe ɖeka. Eye abe le yi ke efonye Ɖɔkta Robert Kofi Doe heɖe gblɔ le eƒe nyagbɔgblɔ mea, Ghanatɔwo ƒete kloe woate ŋu aɖi ɖase be menye vodada míwɔ be Mawu gakɔ His Excellency John Dramani Mahama kɔ na mí be wòava zu dukɔkplɔla ya zi evelia o. Nukata mele nya ya gblɔ ɖa? Hafi alo eyi ke wokɔ edu kɔ de His Excellency John Dramani Mahama sia, Mise nutsotso geɖe tso xexea me ƒe nume nugɔmekuha wo gbɔ le ele yi ke Ghana duɔ va dze anyi eye ame ɖeke megale didi be ya ado adzɔ kple Ghana alo ya xɔ katatia ɖeke kple Ghana o elabe atiglinyi dunyagblɔha ƒe edu ma nye kpɔkplɔ eva wɔe be Dzi ɖe le xexea me godoo kloe ƒo ɖe Ghana ŋu eye ɣletivi yi ke Ghana nye va yia, ɣletivi ma ebu, ŋkɔ nyui yi ke nɔ mía sia, ebu. Gake Mawu ƒe ɖiɖie egbe le ƒe ɖeka ƒe mɔzɔzɔ mea, Míate ŋu agblɔ be Ghana egale afɔ dzi. Ne míbe míakɔ nu yi ke nye míaƒe economy, dukɔ ƒe ganyawo. Egbea míate ŋu agblɔ be míaƒe inflation ƒe rate eɖiɖi kaka va zu single digit eyi ke dukɔkplɔla xɔe tso almost 24%, 23 point something percent. Egbea dada ɖe enu dzi atraɖii. Tony, enu ɖeka he nye maŋlɔ be le His Excellency Nana Akufo-Addo kple Dr. Bawumia ƒe dukpɔkplɔ eya nye be mi yi be mía ava ƒle cement eyi ke mía akɔ ava wɔ edudɔ ɖe eye mi to fi ma le abe ŋdi gawo me cement ƒe asi ɖeka nɔ 65 cedis ya mi ƒu du yi bank be míava ɖe ga ne míatrɔ va. Kaka míatrɔ tso bank ne míava cement ƒe asi dzo yi dzi over 90 cedis, over 90 cedis abe 30 cedis ƒe dada ɖe dzi sɔŋ. Gake egbea nu ma tɔgbiwo womegale dzi yi o. Ne mi gblɔ be inflation ɖiɖia, ame ɖewo agblɔ be enuwo ƒe asi meɖiɖi o gake edze be mía ase gɔme be there is inflation, there is also deflation. Inflation a egbe womegale dada ɖe nuwo dzi afɔ ŋdi me ko woda ɖe nu dzi kaka ŋdɔ me wogada ɖe nu dzi awɔ. Egbea investor confidence egbugbɔ va Ghana elabe míaƒe cedi-a ekpɔ ŋusẽ kple gbetaga bubuwo. Ne mi va nu yi ke henye infrastructure, edɔwɔwɔ geɖewo le dzi yi, emɔdodowo, kɔdziwo ƒe tutu, sukuxɔwo eye míaƒe nutome le fia. Ne etso Anyrawase hegbɔna hoa akpɔ be dzesiwo le mɔ dzi. Ne ebe yeakɔ míaƒe ho yi aƒlawo mɔ, ne va míaƒe ho nutome le fi kpeŋɔe takla xɔdzo mɔ kple bubuawoa wole dzi yi. Ne mi be migblɔ míaƒe suku ƒe nyawoa, egbea míaƒe sukuviwo eye woke le sukukpowo dzia, woƒe nuɖuɖu mi megale ɣli se o eye nuɖuɖuawo ƒe nɔnɔme wonyo. Afɔɖeɖe geɖewo le dzi yi be double track system ne wòa adzo ɖa. Egbea míaƒe sukutatɔwo kpɔ ŋusẽ nenye be nane mele zɔzɔ nyui ɖe oa, woate ŋu agblɔe vɔvɔ̃ manɔmee. Edɔwɔlawo egbea togbɔ be ele yi ke wobui be le ƒe ya me dziɖuɖu ƒe ɖoɖo yi ke ga ɖoɖo yi ke wowɔ ɖe ƒe ya me woada ɖe fetu dzi na yewo ɖe agbɔsɔsɔ ɖe me mete ŋu dze edzi o hã. Dɔwɔlawo mele veve se abe le yi ke wònɔ tsã o elabe enuwo ƒe asia ele nɔnɔme ɖe yi ke nenye be ekɔ ga vi ɖe kura ate ŋu aƒle nuwo zã. Egbea míaƒe sɔhɛ geɖewo wole gege ɖe edɔ me le míaƒe security services oa le John Dramani Mahama ƒe ƒe ɖeka ya mea mikpɔ ele yi ke wodzra fɔme ne menye nane ke o kura wobe ne akoma ɖi ʋua nakpɔ eƒe bleme ɖa. Fɔm yi ke míaƒe sɔhɛwo ƒle le ƒe yiwo va yi me 350 cedis hafi woate ŋu age ɖe míaƒe security services wo mea le John Dramani Mahama ƒe ƒe ɖeka mea míƒle ɖewo 200 cedis kple 220 cedis eye akpɔ be edɔ ame geɖe yiwo ke do le suku le ɣe ma yiwo me eyi ke womete ŋu kpɔ emɔnu xɔ wo ɖe dɔ me oa, geɖewo wole gege ɖe dɔ me eye wo ke woxɔ ɖe edɔ me eyi ke womete ŋu xe woƒe efewo na wo wòde oa, asitɔtrɔ va eye ame hatsotso akpa gã aɖe ŋutɔ wokpɔ woƒe ga yiwo ke woxe. Ne míebe míva míaƒe agbledenyawo gbɔa, dziɖuɖu le agbagba ɖe sia ɖe dze be ya invest ɖe míaƒe agbledenyawo me. Le NPP ƒe dukpɔkplɔ tea, Tony, mate ŋu agblɔ na wò ŋutɔ kple míaƒe nyaselawo, Underplanting for food and jobs. Mekpɔ ame yiwo ke hemenya naneke tso agbledede ŋu woxɔ fertilizer inputs. Nu yiwo ke hiã na agbledelawo be woakɔ de agblea, mekpɔ eva ge ɖe ame yiwo ke menye agbledelawo ƒe asi me eye eɖewo wotso dee kura ge ɖe míaƒe tokɔtoe du yiwo ke ne ƒo xlã alo dukɔ yiwo ke ne ƒo xlã mía, eɖewo ge ɖe eme. Gake egbe le nyewoe le trɔ ewea ne ebia ma, mate ŋu ato asi agbledelawo dzi na wò. Eyiwo ke fertilizer yi ke dziɖuɖu be woana agbledelawoa, ege ɖe. Honorable, tɔgbɔ, ɛɛ, nu yi me dzi ma gblɔ nye be. Ta ele ame sia ta na wɔ alo nu yi Wona tɔ ɖe tene ma. Mayi ti bo. Enye ma nɔ fi. Eke se ok wa. Ta mayi after the break we go na gere. One gere no la. Oda. Ne gere no wa o ka si Ne wa bo ka so ka gere. Yo nyaselawo kple ŋkpɔla akpe na mi abe aleke mi le miaƒe yaʋalɔ ɖe asi goŋgoŋgo ƒe Anyigba TV ele tsia dzi mi miakɔ sem tsɔ ʋu le Amugãtɔme ƒe toxɔdua me ke Honorable Raphael Bolasie no toa me hafi wòva hiã be míaxɔ dometsotso kpli ma ale be míaƒe amekpekpe ɖeka yi ke hã le mía gbɔ Honorable King David Nɔgbe hã ne age ɖe adzeɖoɖoa me. Gake wonɔ nya aɖe gblɔm be Ɔpɔŋ ŋkuma ye gblɔe menye Ɔpɔŋ ŋkuma ƒo nu tsɔ be ŋgɔyɔ ŋgɔyiyi ke kpɔm míele le dukɔkplɔla ƒe ŋɔli. Nuteƒe yiwo ke wɔm dukɔkplɔla la menye yeƒe dziɖuɖu ɖeɖe ƒe nuteƒewɔwɔ ye ŋgɔyiyi hem vɛ o elabe yewo de wɔna aɖewo tome yewova do ga gleglegle aɖe tso International Monetary Fund yi ke nye dukɔteƒoƒo ƒe habɔbɔ ƒe gadoƒe. Gamɔ yiwo nɔ dom kura míaƒe sewɔtakpe hamenɔlawo tsi atsitre ɖe gamɔwo dodo ŋuti. Ema ma Dr. Kasiela Tufo si nye minority leader. Mise nya yiwo gblɔ afɔ yiwo ɖe kple tɔwo. Ke ga va sɔgbe vɔ. Yevuga fifi yiwo vavam glegleglea wo kpekpem ɖe dziɖuɖua ŋu be dziɖuɖua nawɔ nuteƒe. Yewo yewo xɔe se be nuwo nɔ sesẽm ɣemaɣi ma ne xexeame dukɔwo katã klo kloe ye tae wova do ga ya ɖo. Ke ga yawo va sɔgbe le miawo miaƒe ŋɔli mi akpedada tsɔm ne dukɔkplɔla John Dramani Mahama boŋ. Evɔ yewo fɔ nu be va do ga yawo mi be ga yawo mehiã na yewo. Dukɔkplɔla gblɔ be eye nye zi mamlɛtɔ míyina ga do ge. Ta ne mi do ga ya ko mi ga do ge azɔ. Efia be exɔe de eme be gadodoa wo sɔgbe. Ta menye miawo miaƒe nuteƒewɔwɔ ɖeɖe o ta yewoe dze egɔme hafi miava dzi nu. Leke nèxɔ nya me? Yo, Tony, biabia gbãtɔ yi ke mabia ye nye be, le woƒe dziɖuɖu ƒe ɣeyiɣi alo ƒe susɔea me ɖe, ega yi ke wodo eƒe ɖewo va? Nenye be egawo va ɖe, leke wozãe? It is one thing be ega ne wòava, but it is another thing be woazã ga nyui ɖe be wòaɖe vi. Ta ega ƒe vava, yes, míate ŋu aƒo abɔta na wo be wova bia ega. Gake menye ega ƒe vavae nye enu vevitɔ alo eyae koe na be efi yi ke míɖo gbea míle o. Ega ƒe zazã ɖe ele yi ke wòhiã be woazãe be wòaɖe vi na Ghana kple Ghanatɔwoa, eyae. Eye akpɔ míaƒe Finance Ministry ƒe afɔɖeɖewo. His Excellency egblɔe do ŋgɔ zi ɖeka be ega yiwo ke he mía akpɔa, ɖoɖo tɔxɛ anɔ woƒe zazã ŋu. Manɔ abe le yi ke wònɔ le dziɖuɖu yi va yi me be ega. woanɔ zã yakayaka ko o. Nu ɖeka yi ke wòwɔ enye be le míaƒe dudɔnunɔlawo ƒe tatia mea, His Excellency John Dramani Mahama eɖiɖi ministers wo dzi. Ta ega yiwo ke wòle be woaxe na over 20, 20 plus ministers yiwo ke dzi wòtsoa, woawo hã wonye nane yi ke woa va kpe ɖe mía ŋu. Be afɔɖeɖe geɖewo va yi dzi le Ministry of Finance kple Bank of Ghana ƒe azɔlizɔzɔ me yiwo ke hekpe ɖe mía ŋu egbe be fi yi ke mí lea, míaƒe ganyawo wole nyonyo. Ta ne Honorable Oppong Nkrumah egblɔ be yewoƒe ga ƒe ega yi ke yewova do eƒe vava eyae na be Ghana le afɔ dzia. Yes, ega eɖe nya va le woawo tse ƒe akpa ɣeyiɣiwo me. Gake ele yi ke wozã ga ya eƒe viɖe míkpɔ le ɣemaɣiwo me kple eyiwo ke gava le His Excellency John Dramani Mahama ƒe dziɖuɖu me. Ele yi ke wole ga zã ya eya ƒe viɖewoe ke kpɔ mí le. Elabe megblɔe do ŋgɔ le woƒe sister platform ɖe eyi ke wò enye host dzi be anye nu yi ke ado dzidzɔ nam be ega yi ke he míaxɔa age ɖe dɔwɔwɔ ɖewo me abe emɔdodo kple nu yiwo ke ahe viɖe ava na mí menye eyiwo ke ava ge ɖe dudɔnunɔla kple míaƒe senior politicians woƒe kotoku me eyi ke mía ame yiwo ke le anyigba míava nye efukpelawo. Egbea míle wo kpɔ eye ne eto golɔgui ɖe sia ɖe ma egbe míaƒe assemblies wole gaxɔ eyiwo ke dzedzeme le ŋu. Ewɔe be ŋgɔyidɔ wole míaƒe nutome kaka ɖo anyigba eye nenema afɔɖeɖewo le kaka va ɖo national level. Eyae wɔe be míle enu yawo kpɔ ta menye ega ƒe vava eyae nye nu vevitɔ gake nu yi ke alo afɔɖeɖe yiwo ke kplɔ ega ƒe zazã ɖoa, woawoe kplɔ mi va ɖo efi yi ke míle. Ta nye mexɔ Honorable Oppong Nkrumah ƒe nya ɖe me ɖe afɔ ma. Togbɔ be manya nye mía Ghanatɔwo ƒete ƒe didi le ɣemaɣiwo me o, mísu be afɔɖeɖe ɖewo anɔe gake meyi dzi o. Gake ne be ma rate His Excellency John Dramani Mahama ƒe dukpɔkplɔ fifia be ma ava nɔ bias akpa o, ma nɛ abe 7.5 elabe mele mɔ kpɔ be mía agawɔ wu eke be míate ŋu ƒe rating ne wòate ŋu ayi dzi. Yo, Honorable King David Wezo. Yo, Tony, medo egbe ne mi edɔwɔƒea kple míaƒe nyamedzrola nye ƒe xɔlɔ̃ vevi ɖeka Honorable Walasi, assembly member ne kple ƒe electoral area. We both happened to be in the assembly some time ago. I wish him all the best and I also wish NDC all the best le woƒe ƒe ɖeka dukpɔkplɔ me. I will start with the conversation, the rating first. Let my rate NDC per performance. To be fair to NDC, la, mana we 3%, 3 out of 10. And I have reasons to put 3 out of 10. 30%. 30%, yes. 3 out of 10, which is 30%. That is what I will give them. I will start from Nipe Velia be gɔmeɖokpe ɖeke mena anyi hafi you take over Ghana kpɔkplɔ le mía si le 2024 December no or January 2025. I want to say be nenye be wògblɔ nenema la ke menye nyateƒe o. He is trying to be politically biased in the sense that nye be there were some reserves, we left some things, some gains. I am not saying be in the sia ɖe nyo hafi mi kɔ power ne o. We left some good policies in the interest of good people of Ghana. At least when you go into the coffers of Ghana, the reserves, even the gold, there were some other reserves which they are here to build upon. I'm not lying, you know it well. I am a politician, so I will always speak from the perspective of a politician. I will not condemn the current administration and I will not give them zero as well. That is why I was fair to them to give them 3% of performance or 30% of performance. Now, moving forward, what has gone wrong and what has gone right? You see, governance is different. Is not as you think or you promise. Today, my people were all gbɔgblɔ about the cedi. Obe cedi enyo accepted, but medi be maɖo ŋku dzi na wo be míawo tse mi wɔe kpɔ, mi gblɔe kpɔ. We brought the cedi as low as 4.5 to a cedi. Brought. Yes. Cedi a wo hand over na eƒe kame ƒe nya gblɔ. I'm talking of 2017. Nenie cedi anɔ fi The hand cedi over? Was around 7, 8 cedis. The cedi was around 7, 8 cedis. And need to va anyigba kaka 4.5 to 5%. 7 to 8 cedis ma gblɔ la ame ke nɔ dua kplɔm hafi. That was the time of John Mahama. Ta be egbɔgblɔ me dukɔkplɔla gbãtɔ yiwo nɔ zi dzia Yeah. dollar to cedi rate a eva nɔ 1 to 7. Yes. But 6, 7. Mm. Mi va la mi dze agba kaka mi tutui cover that 4.5, 5. But before we left power la, it was clear and obvious be eyi ɖewo me va yi la eva nɔ 1.7. That is 17 cedis. 17 cedis. Yes, but exactly at the time we were leaving power, la, it was 1.4, which is 14 cedis. Oh, no, 1 is to 4. 1 is to 4, 14 cedis. That was the records before we left power. Gake nu yi ke medina be ne ma No, tɔgbɔ. NDC tɔ nɔ gbɔgblɔm esia yi be yewo na yewo hand over rate a enye 1 cedi is to $1 is to 14 cedis. Enye nyawo nɔ gbɔgblɔm koŋ be eyi ke dukɔkplɔla gbãtɔ Mahama le tekpe as Minister of Finance set tekpe ŋɔlia 1 cedi $1 was to 14 cedis. Nyama mele ma. Well, you see, at the time they brought it, yes, it was rather that. It was rather that 1 cedi to 14 cedis. Four, Yes. four. 1 is to 4. 1 is to 4 One cedis. is that's like $1 to 4 cedis. To 4 cedis. Please, it wasn't so. Please, it wasn't so. Mi gbe gakpɔ $1 is to 4 At cedis. The time of NDC, yes. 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 Ke NPP. But averagely, averagely, la, it was between 6, 7, 8 before we took over. Tami tami bɔ mia a a a agbame. Ne ko dollar ɖeka. Out 6 or 7 cedis at their time. Ta eyi ke Mahama dzodzo ma dollar ɖeka ana wò cedi neni? 6 cedis. Ana wò 6 cedis. 6 cedis. Eha megblɔ. Yeah. Ta fifia be yewo ŋka yewo tsoe na mi nenema ŋke mi va wɔ tso ŋu. Míawoe tse míaƒe agbagba dzedze la, mi kɔe tso le that 6, 7 cedis kaka kɔ va da ɖe nu ka 4.5, 5 cedis. Ta míawoe tse mi wa nu ka mi reduce yi. But at the time we were also leaving power la, the fact remains the dollar ƒe rate la enɔ high. We handed over to them at the rate of $1 to what? 14 cedis. Accepted. Today $1 is almost 1 is to what? 11 cedis. That is how we are taking it now. Eɖiɖi ɖo 10 point. 10 point something. Míata gblɔ be 10 hã fa. Okay, Eɖiɖi. No problem. Now, if we want to calculate percentage wise, la, mi calculate la, we are within that range within this one year. At the time we took over from them, the percentage difference, we brought it within one year. And at the time you actually took over from us, the percentage difference, so you actually bring it down, la, we are between the same percentage. So it is not a magic. It doesn't mean that nobody has done it before. This is what I want to say. But I kept reminding my people, NDC people, that dollar issues were there. It is not completely under the control of we Ghanaians or anybody in Ghana or in Africa. There are some other factors, external factors that will contribute to the dollar be ayidzia alo avanyiba, which we must all accept. So I choose to withdraw playing politics with the dollar because factors that will determine the price and the rate at which the exchange rate la, they are not in our hands 100%. Omele mi apasi mi 100%. So I'm using the opportunity to caution the NDC government moving forward to withdraw from using the dollar rate to make what, political gains or political jubilation or whatever we call it. Because factors, external factors, if care not taken, if God is not on our side, they will soon set in and they will also begin to dance to the tune as we were dancing. Tony, we live in this country whereby we, the NPP government, for some time we said, oh, we have arrested the dollar, we mi the sell, eh, mi ko ki ekone IGP. This is what we said. But before we left power, what happens to us? So they should learn from what happens to us and stop and continue to pray and continue to control the rates reasonably, reasonably, not artificial control. We are cautioning them be control keke wa ne miaƒe cedi le o le sesẽ la is an artificial one. From the beginning, they say no, very artificial one here. But now they are beginning to say what? Accept it. To the extent that the Bank of Ghana about a weeks ago, la, etsi ne mia dukɔmetɔwo be la, they are going to pump another money into what? Into the system to what? To strengthen the dollar. Tony, am I lying? I'm not lying. All these things, when you continue to pump the money that you have for development, the money that you have to develop our schools, our health sector, to create job, you continue to pump it into the system to support the dollar. The end result, we are all going to dance to it. Whether you are NDC or you are NPP, you will dance, you will definitely dance to that tune. So I, Ɖe gɔ na mi ne wo pump dollar egɔme ɖe leke wowɔnɛ. Okay. You see, I am not a complete, not too much about economics. So I read a little bit as a tertiary student. You see, we call something demand and supply. The demand for dollar will definitely what? Cause the scarcity of the dollar in the system. Are you getting it? Whether it is high or it is low. So we need to put more dollar into the system because we have dollar reserve. We can use the gold to support it, but we are choosing to use physical cash to pump more dollar into the system. So when there is a demand for dollar, people can what? Get it. For that reason, you see that the price of dollar will definitely come down because we have more dollar in the system. That is what is happening in the this thing now. Efia be efe yiwo ke wòdze be dziɖuɖu naxe le dollar ma Very good. mexem o. Very good. Ega yiwo ke wòdze woayi gbetadukɔ me abe ok ame yiwo do ga na mia dziɖuɖu ava do fe gbe no be no na mi ye yi no na mi ye yi ta wobe debt scheduling Which abe we Cassiel started. Ato Forson nɔ gblɔm ene. Ta gamɔ ke nye ga fifi wo ke nɔ dodom dukɔ me nye dollar na vea dollar me veve me o Ah, elabe dollar me dziɖuɖu me veve. gamawo xem o. Very good. Ta ga wotsi central bank so ta ne yina dollar dzi ma ata Akɔe. kpɔe. Ne dollar le asiwò le account me ne be yeaɖia woata tsɔe no. Very good. Gake le dziɖuɖu yi va yi ma ne dollar dzi be yeaɖa mekpɔ go elabe dollar hiã ne dziɖuɖua be wòakɔ axe fo aƒle nuwo tso gbetadukɔ me hã. Yabe dziɖuɖu xoxoa eze ga kɔ ƒle nu geɖe lɔ gba tso gbetadukɔwo me le dollar me. Gake dziɖuɖu ya megadam nenema o. Mele dollar dam. Megadam menuwo ƒle megbawo dɔm tso gbetadukɔ me haɖe o. Exactly. Ta dollar tsi anyi ta gbɔdzɔe aɖe le dukɔ me. Okay. So from here, this is their first year. Next year, they will definitely try be new you impress Ghanaians about development. Then also they came along with a lot of promises. They will definitely add the promise ke you wanted to come and then you fulfill those promises. With that, la, you will see the government will begin to do what? To spend. Spend. And it will somehow affect our economy. Are you getting it? Yet we cannot boast of any development from NDC for the first year. Now, it is not their doing. Governance is about when you are giving power, la, you need to settle down. You need to put your priorities out on records or on paper to know which one to achieve and which one to start first and which one will be the second and the important ones. This is what they've done within the first year, which we think they can use about just 6 months to do that. But they've taken a whole year in doing that. They should just boast of one project that they've done as a government to us. They should boast of one physical, empirical project that they've done. NDC should come out with that within this one. Ne be project nka nka fún abe mɔdodo A alo mɔdodo, being it road construction, being it building of hospital, being it any infrastructure project that they've done within this one year, they should boast of it. Let me see. Wobe mɔ dome me big push over It is never about obe ole modum. It is about seeing it physically Ah, that wo mɔwo dom, wo mɔwo dome alo mekpɔ. Within one year, within Then one Atito. year, within 1 year of governance, NDC was not able to construct just 1 kilometer of road to complete it. NDC was not able to build just one unit classroom block in Ghana. I am telling you, they were not able to do it. There is a matter of saying, oh, we've awarded contract and the contractor is on the project. Then we need to go and measure the effects of that road project that they are doing. Yo, In all these things, what I want to say is that I wish NDC well, because if the country is good, it's good for us all. Not you are NPP, not you are NDC. But I am still cautioning them. I'm cautioning them strongly. The way they are touting their achievements in handling of the dollar, my people, calm down. External factors are on the way coming. Let's pray to God that it will not affect us. When we talk in terms of fuel, Tony, Ok, tɔgbe hafi na yi fɔ nya dzi ɖe madzi be maxɔ dometsotso kpui aɖe. Nyasela ƒo gasieke míaxɔ gbɔdzɔe aɖe ale be míakplɔ tsi ne mítrɔ va mí zɔzɔ ge ayi ɖe ŋgɔ. Nya ya netsɔ me mɔkpɔkpɔ na go manɔ miniti ʋɛ aɖewo natsɔ wu wò nyawo hafi míatrɔ ɖe nya mamlɛawo ŋuti. Ɖo ŋku dzi be Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna enye ya dzi. Tony Magbɔ ye miakplɔm. Míaƒe aɖaŋuwo no va +233 242 670 773 enye WhatsApp number yi ke zã ge míala alo míabe míakɔ sem Facebook a míaŋlɔ míaƒe aɖaŋuwo ɖo ɖa mi. Yɔ mí míava. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. National Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. National Coordinating Council, various party heads, various heads of state agencies who are present. Yo nyaselawo miawoe zɔ meda akpe na mi abe aleke mi miaƒe lɔlɔ ɖem fia mi he gbagba sia gbagba dzem be Ʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna yi ke dzi ma nakpe du ɖo meda akpe na mi abe aleke mixɔ dzigbɔɖi na mi. Yo eh, hafi míaxɔ dometsotso ma King David Nɔgbe yi ke nye constituency organizer le Ho Central ne NPP tɔwo ye no etɔ ma fi magane miniti atɔ ɖe be eh, yewo gbe nadze anyi abe míazɔ ɖe ŋgɔ a age ɖe nya ma me. So Tony menɔ gbɔgblɔ be ɖe the major gains ke tɔwo NDC tɔ wowɔ le woƒe edukpɔkplɔ me le ƒe ɖeka ke me la largely is centered around the exchange rate and that of the oil míaƒe amidzedze ƒe prices were. Very unfortunate for them enye be these two gains were la depends on largely on external factors were. Eya gblɔ mele be when we come to fuel ɖe ami ƒe asixɔxɔ edzi kple anyi anyivava ɖe those factors la does not completely depend on us as Ghanaians or, or as Africans. So what I want to say nye be we should continue praying. Tony, today we are all crying the way the way this guy wanted to behave, Donald Trump, the way he's behaving. We are all crying about it. If care is not taken, it will go a long way to come and affect us. The same Donald Trump is promising us, the whole world, where he is coming to fire the Nigeria. Ne Mawu mege ɖe eme ne mí he tɔ ɖe eƒe susu alo he da dɔ ni he susu ke he le si he me kɔ o la. Don't, let's, it is true, man. If you look at, yes, the man is sick. He's sick because all that he's doing now, he's not thinking about the larger population. He's just thinking about the interests of America. So we are praying. Let's pray very hard. And I'm cautioning NDC back. They shouldn't be so much, so much happy. They shouldn't be jubilating for now because we are in the hands of the Lord. Now, about Galamsey, enu ka wo promise mi be yewoawa for 100 days. Nu ka wo President Mahama kple NDC government promise be ne yewo power de yewoava wa. We saw the results. 120 days. What have they done about Galamsey? We can only measure Galamsey about the turbidity level of our water or river bodies. Today, as I'm speaking to you, the turbidity level of our river body, the major river bodies, is on the rise. We left turbidity level around 14,000 thereabout. Today, we are around 90 to 92,000 level of turbidity of our waters. What gains have you made? I am so surprised that today when you drive from Volta region, enter Eastern region to Kumasi, even at the roadside, Galamsey is going on. So I wonder how they are fighting the Galamsey. The gold board issue. Today, just about a week or 3 or 4 days ago, we were told by the almighty IMF audit over we are to loss around $214 million. And you are struggling to defend that. The first scandal. Today, I am afraid for Ghana on paper, Tony, on paper. Allocations, budget allocations were given to departments, ministries on paper. Monies has not been released. Sika no wɔ Where is the money? You've given allocations on paper, but you've never released monies to these ministries to work effectively. Where are the monies? I am asking you today. The monies that you've allocated for the big push, where is the money? How many big push contracts are ongoing now? What is the percentage of completion so far, the rate so far? You promise good people of Ghanaians, Women's Bank. I am telling you, where is that Women's Bank? What has been done so far? The Women's Bank, I am asking you, Honorable Walasi, what has been done so far? These are the promises you gave to Ghanaians. What have been done so far? You promised teachers and nurses that what? You will give them direct employment. Within one year, tell me the number of nurses that you've employed. Tell me the number of teachers that you've employed. These are some of the things that we can use to measure your effectiveness. And those things, they are clear. We are seeing them, we are hearing them, but yet you want to say you've performed. My friend, even the 3% I've given you, nobody. Now, let's move on. Tony, we live in this country whereby increase utility bills with some percentage. But increment, dɔwɔlawo ƒe fetu la, ko da ɖe dzi la, the increase in utility bills well is more than above 100% more than the increment in our salaries. We live in this country whereby we saw our own president meeting our leadership, negotiating for our condition of service or for our betterment as workers, as teachers, as nurses. We live in this country whereby the president went begging them, whereby at your time we increase our salaries by what? The basic salaries were increased by 24, 25%. You were the same people that was shouting in this country. But when you came to power, you increased by 9%. Today, as we are we, where we are today, you are increasing by 10%. With all this thing, how do you want us to rate? I'll give you 10% on one condition. You are good at that. That is lamenting. right from the president to yourself. But when we talk in general, I am foreseeing something this year. We only pray and and and, and wish God comes to our favor. NDC they fail woefully for their first year, and I pray and I advise them they should go and sit up. Thank you very much. Akpe, thank you, Honorable Wolasi. Metrɔ ɖe ŋu. Yo, eh, Tony, eh, meka ɖe edzi be míaƒe nukpɔlawo wole míaƒe ŋkɔ se eye nenye be woa agblɔ be eh, Ghana tɔwo kpɔ ŋudzedze le His Excellency John Dramani Mahama ƒe edukpɔkplɔ le ƒe ɖeka yi va yi me compared to eyi ke he mikpɔ le His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kple Alhaji Dr. Bawumia His Excellency ƒe dukpɔkplɔ tea Ghana tɔwo woate ŋu When you aɖe gblɔ. mention Akufo-Addo and Bawumia, mention Mahama and Jane Nana as well. Eh, ma ayi dzi ma gblɔ be ekpɔ be efo nye egblɔ nya ɖewo. Eh, minya be eh, ne mi be miagblɔ eh, eh, amɔmemi ƒe asi kple míaƒe ega ƒe ŋusẽ kpɔkpɔa, eh, melɔ̃ ɖe edzi be there are external factors and there are internal factors. Internal factors wonye eyiwo ke he mi have control over. Even with that, le woƒe dziɖuɖu me ɖe, womete ŋu have control over eh, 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 those factors o. Eyae wɔe be wokplɔ mí kaka woate ŋu describe míaƒe economy as a junk one eyi ke tsɔ ɖui ɖeke menɔ eme o. Egbe eyi ke Ghanatɔwo wole gbɔdzɔe kpɔ le agbenɔnɔ generally mea, menyo na atiglinyitɔwo o elabe wonye ame yiwo ke womedie nu nyui o. Womedie Ghanatɔwo ƒe nyui o. Eh, ta ma agblɔ be enye ŋutɔ me caution His Excellency kple eƒe appointees wo kple mía NDC tɔwo xoxo be mi ma gblɔ be Ghanatɔwo le ŋudzedze kpɔ le míaƒe dukpɔkplɔ ŋu ta míahe ɖe megbe o. Ke boŋ esɔ wòhiã be míali afɔ ɖe anyi eye míakpɔ gbɔ be míwɔ nu yi ke he atiglinyitɔwo mete ŋu wɔ na Ghanatɔwo eya ta woɖe wo ɖa kple ŋukpea mía awɔe be agbenɔnɔ generally ne wòabɔbɔ na mí. Gake be efonye ne wòa agblɔ be eh, wowɔ allocations na eh, ministries or department kple tɔwo ɖi tɔni madi be na mi ɣeyiɣi ne mikɔ míaƒe budget. Ewɔ nuku nam be efonye he mi kple mi nɔ assembly he menya eƒe nuteƒewɔwɔ because of edi be akpɔ political gains ta egbe menya be nenye be he dziɖuɖu awɔ nanea, ele be wòage ɖe budget me hafi woate kple eŋudɔ wɔm. Ne ekɔ ba li abe le yi ke nya mi wɔnɛ le assembly me kura he mege ɖe budget line ɖeke meli he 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 capture yi o la, there is no way míate ŋu azã akɔba akɔ va wɔe o. Ta madi ɣeyiɣi, madi be ne nàdi ɣeyiɣi na mí ne mínɔ anyi ɖe eh, mía míkɔ míaƒe budget nu yiwo ke wògblɔ tso Women's Bank kple enu yiwo ƒete xɔ wògblɔ la, ne mía a a akɔ wo ɖeka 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 ne míakpɔ. Gake medi be maɖo ŋku dzi nɛ be mía Voltatɔwo míenɔ anyi kura woxlẽ budget na mí eyi ke woŋlɔ Volta be le mía budget blibo national budget A whole region woŋlɔ mi be woŋlɔ mi be le eme eye mi maŋlɔ be kpɔ gbeɖegbeɖe o. Ta egbe ne xewo va. Nye mese nya ma gɔme. Woŋlɔ mi be aleke? Budget, national budget a ɖewo Ah, me capture va Volta, ŋɖeke me ka Volta ƒe gome ɖeke menɔ eme o. No, me me ma nyi me dzi ma bia nye be no bo no wɔ budget alo wo egaza ɖoɖo tsɔm dadam ɖe sewɔtakpeha gbɔ ɖe ɖewo wɔnɛ region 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 a ebia me be. No, ekpɔ mi eya ta me be na mi Tony be ma ɖe nya ke ŋu ne eme ne kɔ ɖi. Nya me bia wonye kuro kple Ne be nya ke be ma ɖo eme ne kɔ ɖi. Ne mi kɔ miawo enu ke NDC tɔwo ƒe 2026 budget ke. Ne mɔnukpɔkpɔ hea nu he mia kɔe ɖi. Ne mele ŋu ɖo ɖi, manɔ fia enu yiwo ke he ka mia Volta tɔwo he le national budget me ɖi, mianɔ asi te ke miate ŋu aɖo enya ŋu wòade nenye be miate ŋu atrace region Eh, ne ɖe. ne be woxlẽ budget gake womeyɔ naneke kɔtɔe yi ke tso Volta region kã oa, ele vovovo. Budget nye dukɔ katã tɔ. Ne eyi ne sukuviwo, sukuviwo le fia, wo fexe ne titsawo le fia, dɔkitawo le fia, míwo hã míyina kɔdzi. Ta ɖewohĩ nya ɖe dzi magblɔ be project aɖeke kã o. Exactly. Elabe efonye gblɔ nane be fifi la ne míto asi project dzi na eka. Me meka ɖe ɖe in that angle alo eya me ŋu mele gblɔ ɖa be efonye gblɔ be míto asi project ke he míwɔ ka eye Ya menye Volta ƒe nya wògblɔ, Ghana katã wògblɔ. Ghana katã ƒe nya wògblɔ. Oh really? Ok, ke wò Really? wò atatɔ si vɔ project aɖo kan yi ke dziɖuɖua wu ŋu le ƒe ɖeka ya me le Volta region a? E project ma gblɔ be Eke xe ado ŋku xe mía ƒete míadi be makpɔe. Nye ma agblɔ be míwu nu gake ne mebe magblɔ e mention the some stages of completion. Medi be mawɔ reference nɛ be eke xe dzɔ le eya ŋutɔ eya ŋutɔŋutɔ kleƒe kple ziavi eyi ke mitso. Emɔ eyi ke hemel de 1.2 kilometers o. Eya It took nubua. them no it took them over 3 years, over 3 years. Ta ne wole gbɔgblɔ be within one year womete wɔ big push emɔ blibo hetso le kpɔɖeŋu me ho yi ɖe aƒlawo wole gbɔgblɔ be NDC mete ŋu wu nu le ƒe ɖeka me o ta NDC fail ke mi mehiã be That is not what I'm saying. Efia be moral right ɖeke kura mele si be wòa agblɔ. Ne woe nyam. Elabe e did mention of the big push project ho nɔ eƒe presentation wa. Ame di be magblɔ ne eya ne ɖe dzi na Ghana tɔwo ɖi. Woawoe nye ame nyuitɔ yiwo ke woagblɔ be le John Dramani Mahama ƒe dukɔkplɔ me ɖi yewo kpɔ gbɔdzɔe alo le Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kple Dr. Bawumia ƒe dukɔkplɔ me ɖi eya agbenɔnɔ bɔbɔ na yewo. Woawo ŋutɔ Ghana tɔwo le to ɖom mi eye meka ɖe edzi be woƒe gbedeasiwo aɖe fia ta efo nye ne ɖe dzi ɖi ne mía akpɔ nu yi ke gake mexɔe se be afɔ yi ke NDC dze ɖeɖea míakpɔtɔ alé afɔ ɖe anyi eye míayi dzi be Ghana tɔwoa edɔ yi ke woda mí wona mí abe social contract a mía deliver na ɖe mandate ma dzi. Akpe nyaselawo, Honorable Raphael Worlasi Dogbe yi ke nye Kleƒetɔwo ƒe electoral area ƒe assemblymenɔla ƒe gbee ma míase. Mí le Ʋenyigba TV dzi, míga dzedzem le Facebook le Ʋenyigba TV. Ale be gamesu be míaƒe gbedeasiwo nava na mí. Ne ebe yeaɖo wò gbedeasi ɖo mía, nɔmba yi ke zãgena alo kaƒodzesi yi ke dzi togena la le WhatsApp nye +233 242 670 773. Ta agba messages aɖewo vavam mewo xlẽ ge +233 242 670 773. Míabe míakpɔm le Facebook hã mekpɔ miaƒe message aɖewo hã mewo katã xlẽ ge hafi wɔna na wum ɖeke meanyi tsi go. Ke míaɖe asi Ghana nyawo ŋu ayi gbetadukɔ me ʋee hafi ne yi lia míagatrɔ ava ge ɖe NPP me. US to receive Venezuelan oil. US to receive Venezuelan oil. The United States is set to receive between 30 million to 50 million barrels of Venezuelan oil, as announced by Donald Trump. According to the White House, the oil will be sold at market value, with the proceeds controlled by the US government. The move is part of a broader effort to exert pressure on Venezuelan government led by President Nicolas Maduro, whom Trump has accused of orchestrating the Venezuelan drug trade. The U.S. has imposed sanctions on Venezuela, including a blockade on sanctioned oil tankers, in an attempt to stifle the country's oil exports. Wow. Venezuela's oil industry has been severely impacted by U.S. sanctions and years of underinvestment, mismanagement, and compulsion. The country's trade production has plunged over 70% since its peak in the late 1990s. Despite, so Trump's announcement has sparked debate about the potential benefits and consequences of the deal. Energy experts say restoring Venezuela's production will require massive investment and could take years. The U.S. national debt has reached 338.4 trillion, and tapping into Venezuelan oil reserves could generate revenue, but it won't significantly reduce the U.S.'s massive debt burden. Nyasala, enya gã ɖe nye le gbɔnya fia yi ke ahiã be mí katã mía akpe ta adzro me. Dukɔkplɔla na Amerika gbɔgblɔm be Venezuela, Venezuela ƒe dukɔkplɔla yi ke yi va le ŋtsɔ ekplɔ yi ʋɔnu ŋtsɔ yi ke nye tsɔ yi ke va yi ƒe dukɔ ƒe tomemi yi ke nye ami xɔasi yi ke nye oil crude ɖi yewo ku ge abe Amerika dukɔ ene yewo 30 million to 50 million barrels of oil ku ge tso Venezuela yewo dzra ge ega hã ɖe yewo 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 gatsi nɔ ge abe Amerika. Elabe Venezuela eyi ke tso Hugo Chavez ŋɔli kaka hafi Nicolas Maduro va va kɔa, tukaɖa ma alo doɖadoɖa ma le Amerika kple Venezuela tɔwo dome. Eƒe dukɔ kpɔkplɔ nye mɔxenu yi ɖe ko na Amerika. Amerika dukɔ ɖu fe gbogbo wo ŋutɔ ɖa amea ɖa le mɔ nyuitɔ nu. Nya ya enye nya dranyi. Afɔ legbelegbewo le nya si. Ma ɖe asi ɖe nyamekpɔkpɔ ŋuti woako nya me na mi ale be woaɖe woƒe susu agblɔ. Matrɔ ɖe Honorable King David ŋuti. Tony. Metɔ. Mevivi na me ele yi ke e describe Venezuela tɔ ƒe president lele America tɔ ƒe afɔɖeɖe kɔ lé Venezuela tɔ ƒe president o. Menɔ expecting be agblɔ be you kenya be eya ko ana woaɖe dɔ la ezu ŋubiã ne America tɔwoe. It is because America is so envious of Venezuela, so they are passing through all means to take what belongs to them. I told you in the studio here, thank God, Trump ŋutɔ la eva le ɖe gblɔ. Nu yi ke me di be magblɔ nye be ɖi, nu ka dzɔ ƒe always ko ɖe America woƒe president wo di be ne yewozu agbogidi. Wozu agbodzalu le xixe me, agbogidi. Oh, eke ko gblɔ ko ŋusẽ ka tututu eya le wo ƒe dukɔ pete alo xixe me pete ɖe mata kpɔe do dzesi o. I wouldn't want us to waste too much time on this thing because of the effects that I'm thinking about. Mele kpɔkpɔ le tsɔme la, in fact, mele mɔ na nye ƒe dzi. Ɖewomahi mayi nuƒoƒe, nye manya leke wòadzɔ la, mi le air, mi le internet, nye menya le Trump le ese yi gbe ƒe ado amewo ɖa woava tsɔm le zia vi kɔƒe nye me o. Menya le wòle ese yi gbe o. But I want to advise UN kple America tɔwo be mekpɔe de dzesi be la Trump la ele tagbɔ gbegblẽ dɔ le. Ta no di amatsi ɖe ni no kplɔ yi ɖe kɔ ɖe dzi hafi ne ɖu agba to mía mía xixe me pete. On what earth? Why is Trump behaving as if he's the president of the world? Why is Trump behaving as if he is above everybody? Until when these things will be over? Look at from the first president of Venezuela come to Fidel Castro, Libya, everywhere. Here, Minya Lekola, you see by America top interest la, elefima. Why? Then the next thing they are doing now is they say they are coming to Nigeria and they want to hide behind the Christians in Nigeria. Be, Hausa to le Christo to le Nigeria tala, they are coming to fight for them. Tony, it's a lie. Ami kake keke le Nigeria la, eya ta US gbɔ Nigeria la. No nyava ke nyava da bomb ɖe fi mie ko la, ami kuƒa pete la, wole xɔ le wo si, aku amie pete, akɔdzo yi le wo gbɔ. That is what Trump want to do. It is never about the Islamic, but we have other countries stronger than America. They should come to our aid. What is China doing there? They should come to our aid. We can still ban America. We can still ban trading with America in the world, and we will succeed. I don't want somebody to say, enemy ban trading with American dollar, we will not succeed in this world. We will succeed. Our behavior is showing clearly as if without America, the world is not there. No, it is time the world takes its freedom from what? America. America is becoming too powerful, and we are giving them more power. How could you do that? And look at the words coming out from the president of America. No, he is not ashamed. mía gbɔ o. Me melɔ̃ ɖe edzi gake Ne akpa ma yi Donald ke Trump wògblɔ. hã, dukɔ amewo nyam le yewo dukɔ me adzɔga 10% ɖe China be yeade ɖe Ghana, even AGOA yi ke wu nu yi ke nana be Afrika katã kɔna eƒe agbawo kɔ yina Amerika, adzɔga ma xee. Wòbe fifia ne míkɔ míaƒe agbawo gbɔna, mía adzɔga xexe ɖe edzi. Ake afi yi ke míayi yi ke míate ŋu ava dzre nu le bɔbɔea ye míayi, menye China kple tɔwoa. Ta enyawo katã nya ɖekae. Nu, nu ma ko medi be magblɔ nɛ be that statement wɔ be menye John Dramani Mahama alo NDC led government ƒe Ebe ye enuwɔwɔ ɖeɖe ɖeke. o. Ebe ye ɖeɖe No. Eɖeɖe. Ɛhɛ, efia be external factors on and the external is bigger than internal. The world economy is bigger than Ghana. Melɔ̃ ɖe akpa ma dzi. Gake ɖeko meva enya ke he wògblɔ fifi la ɖe, mana nanya be afɔɖeɖe eyiwo ke he gblɔ alo he mi gblɔ do ŋgɔ, woawoe tse wonye Wole eme. contributing As we are factor. still trading in dollar. Ta matrɔ va The budget is Ta still gake ɖe, matrɔ mi va fifia mi dzɔdzɔm fia be mia politicians wo mi va xɔ economics wɔwɔm le economist wo si. Nya ya gblɔ ye nye kuxia. Ta ɖeko politician anɔ campaign wɔm kɔ, anɔ economics wɔm, atsɔ yewo susu agblɔ be ne ewɔ la eye ga le, ne ewɔ la eye ga le. Gake ne wòva ɖo dzia, ewɔwɔ nava sesẽ. Ta madzi be ɖe fifia for now ɖe, enye le dome tii. Mi nam economist dɔ mawɔ. Ne miawo me miavɔ miɔ politician dɔ. Kpi ɖe ko nyaselawo no si be afɔ yiwo ke dziɖuɖu ɖena, ekpena ɖe dɔla ŋuti. Evɔ dziɖuɖu ate anɔ afɔ nyuie ɖem xixeme dukɔwo ƒe adzɔgaɖosusuwo nade taki atame ne dziɖuɖu ma ko enuwo nagagblẽ. Ta mía ame yiwo ke míle anyi mí míkpɔm be dukɔkplɔla eɖe afɔ ɖo yi ke be mígayɔ ga ɖe dɔla me, mígaƒo asi le dɔla me, emɔ katã wonyo. Kpe ɖe ema ŋua, ega yiwo ke nye dɔla yi ke le dziɖuɖua sia, ekɔe gblẽ ɖe bankiwo kple susu be ne ame dɔla dzi mawɔ kpɔe bɔbɔe ɖe. Fifia dɔla le afi sia afi ɖe, eye wo ne ne be dɔla zã ga gbogbo alo dɔla le xɔ me nɛ, megaɖi naneke o. Ta le go ma ŋua, dziɖuɖua ewɔ nu nane nyui aɖewo. Gake be mí katã míaxɔe de eme be Trump me dukɔ ma ƒe ganyawo wɔm nyuie o. Ale ke wòafɔwo ɖem nyaŋunyaŋua, enanam be ame aɖeke medi be yeayi Amerika ŋutɔ o. Even America citizen, America viwo ke le dukɔ mamlɛwo me ka, egbɔna afi aɖewo ɖo ne womekpɔ nyuie o, woayi ganɔ nyra wɔm le wo ŋu. Ta ɖe ema ta Trump ƒe afɔɖeɖe enanam be dukɔ ƒe ganyawo me vi ɖem o. Ta ega ŋutɔ egbɔdzɔgbɔdzɔm le eɖokui si. Ta akpa kple evea Wo katã wole eme. Ta NDC kple NPP, nya ɖeka gblɔm míele. Yo. Midzo. Eo, Tony, eh, ma agblɔ be eyi ke Venezuela kple US ƒe nya ye nɔ dzɔdzɔ gbã, nyemekpɔ ɣeyiɣi nɔ efollow. Gake eyi me ke mese be America tso yikiyiki ko wova lé His Excellency the Venezuelan President kple esrɔ̃ ko ya nye ƒe interest ge ɖe enya me. Abe ele yi ke efonye gblɔea, afɔɖeɖe mawoa could have implications on Africa and Ghana for that matter. Now, nuka ta US va kɔ akpasesẽ fɔɖeɖe ya wɔ alo afɔɖeɖe madze ga dzi ya wòde tome? Abe Venezuela has one of the largest oil deposits in reserves, yeah. reserves le xexea me, if not the largest. And efonye gblɔe do ŋgɔ be teƒe ɖe sia ɖe yi ke wodze abe dukɔ ɖe ŋutɔ wole afɔ ɖe be yewoanɔ yewo ɖokui si eyi ke America ƒe nuɖuɖu magasugbɔ ɖe eme o ko la, Donald Trump kple etɔwo la, wodze aglã. Míakpɔ míaƒe Afrika tɔ ɖewo, eyɔ Libya kple etɔwo ɖi. Libya yi ke he, henɔ anyi abe bafa va, va srɔ̃ tata kaka dze du ƒu because Amerika mele nuɖuƒe kpɔ le eme o ta wokɔ Libya ɖo fi yi ke wòle egbe. Now, enya ka dzi Amerika tɔ ɖa hafi wova lé the Venezuelan president kple srɔ̃? Wobe wobuna zã ɖe wo be ekɔ atike vɔ̃ dzadzra ƒe ɖoɖo de tome. Nenye be enya ya efɔ nya ɖe ete ɖe ame ŋu ɖe, wò ŋutɔ nàfɔ nya ko adrɔ̃ ʋɔnu atso afia. Ɖoɖo li, we have international standards woli. Menye ame abe enye kple efonye Honourable King David ƒe kumɔ dukɔkplɔla ya mi tso ko kɔ miabe aʋawɔnuwo yikiyiki ko ya mi va le wo ya mi le efu fia dumeviwo. Now lele wowɔ nane be yewo kplɔe ʋɔnu ta maɖe asi le fima ŋu. Enya yi ke fɔ ɖe tome fifia nye be ami kukua la, Amerika va ɖoe be yewoaxɔ amie aku, yewoadzrae. Eye ega yi ke ado tso me la, Amerikatɔwo anɔ ga dzi. Taflatse lo, ɖe fia be ɖe, efia be taflatse nunyala aɖeke megale Venezuela oa? Nenye be, assuming without admitting kura be court ɖe gblɔ be nyateƒe, enya yi ke wofɔ ɖe ete ɖe dukɔkplɔla ŋu edze agɔ ɖe. Ta efia be Venezuelatɔwo pete wodze agɔ. Ta womagakpɔ ame ɖeke yi ke anɔ Venezuela duɔ nu akplɔ oa? Ame ɖe kura le Oh, fifia vice president a yewo eh, yewo wɔ wònye president fia eh, Rodri Rodrigue. Yeah. Gakea egblɔ nɛ be attention ne kplɔe yewo kpɔm ne nɔ ɖokui me. Eh, Tony, enya mía ɖe eh, eh, ceremonial president ko nyo. Ne Amerika Donald Trump ɖo ka ɖe edzi ɖe, ne wova ku amie hedzra vɔ ɖe, yewo ya gakpɔ ega dzia? Ta nu yi ke wòfia koe nye be woƒe ŋkeke dzɔdzɔ keme be UN ƒe anyinɔnɔa susu ɖeke mele eme o na nye ɖeka. Elabe ne xexeame ƒetee ƒe ƒuƒoƒo he ate ŋu aƒo nu xe Amerika he agblɔ be nye melɔ̃ ɖe edzi o la, ke mi nu ka wɔ mi le? Ta eva dze abe Amerikatɔwo la, woawoe koe nye dukɔ kexe le xexeme. Eye woƒe dukɔkplɔla la, eya nye xexeme ƒete be president. Evɔ ne ekpɔ asi ɖe, asiwo ƒete womesɔ o. Ame tsitsiwo nɔ gbɔgblɔm be afɔvi kple eƒe tete. Ta mía ƒete mate ŋu aɖo ŋusẽ abe Amerika o, gake ele be woakɔ bubu kemi na mí be those are sovereign states, dukɔwo nyo le wo ɖokuiwo si. Ta Amerika nu yi ke wɔ le ɖe, menye enu nyui ɖeke yi ke wɔ le o eye enye tete ɖe dumevi yiwo ke le Venezuela ƒe fundamental human rights dzi. Wole amewo ƒe agbe ɖe ɖa ko ɖi. Nufɔ nya ɖe te ɖe dumevi mawo tse ŋua? Menye dukɔkplɔla ŋu wofɔ nya ɖe te ɖa o. Nu ka ta dumeviwo woaƒe agbe anɔ tsɔtsrɔ̃ be wofɔ nya ɖe eh, dukɔkplɔla eyi ke kura wometso womebu fɔ yi haɖe o. Ta Amerika ƒe afɔɖeɖe ɖe enye nu yi ke mede mía dzi o. Eye nenye be womese wo ɖokuiwo gɔme he Mawu ka asi wo ŋu o ɖe, ele wɔwɔ gbe ava ka míawo ƒetee elabe aminya ge ɖe eme. Eye míaƒe Ghana dukɔ etia ka kple xexeme dukɔ bubuwo. Ta nenye be xexeme dukɔ ɖe eyi ke míate ŋu ado adzɔ kpli be enunyoname ava míaƒe dukɔ me ya wòle gege ɖe afɔku ma, míawo tse míle gege ɖe afɔku me. Ta mía aɖe kuku na Amerikatɔwo be nuka ke wòle anye o ɖe, ese kple ɖoɖowo le edu ɖesiaɖe me. Yɔ woƒe dume ya míaƒe former finance minister le. Eyi ke mí be ne va ne va ɖo biabia ŋu ɖi, wobe míaƒe afɔɖeɖe mele zɔzɔ mele ɖoɖo nu o. Gake yɔwoe ya egbe ɖi, woate ŋu ava lé ame ɖe ƒe dukɔkplɔla kple srɔ̃ yikiyiki. Woate ŋu a justify eƒe lele. Ne wokpɔ wo ɖokuiwo dzi nyuie ɖe, etɔ ni metsoe. Yo, nyasela honorable Raphael Wolasi Dogbe ƒe egbe ma míese. Madzidzɔ mía a a awu nya ŋu gake nyatakaka eve aɖe li ke ke nya mía be nyawo nasɔ. Trump brags about Maduro capture enye story aɖe le eyi ke le Howide World. Ebe US President Donald Trump has praised the military operation that led to the capture of Venezuelan President Nicolas Maduro, highlighting that no U.S. personnel were killed in the process, according to Trump. The operation was a big success and a testament to the capabilities of the U.S. military. Akpaya mojimiakpo nanele. Capability of the U.S. military. The operations dubbed Operation Absolute Resolve involved a nighttime raid on Maduro's compound in Caracas with U.S. forces using helicopters, fighter jets, and surveillance aircraft to overwhelm Venezuelan defenses. Trump described the safe house as a heavily fortified military fortress and claimed that Maduro and his wife Celia Flores were trying to escape to a safe room when they were caught. And he also went ahead to say that they sustained injuries. They sustained injuries in the process. Enya gbãtɔe ma ke nuyiwo ko ƒo nuyiwo ko ƒoa ye wolé da ɖi. Ke velia nye be UN Human Rights Office, aha, UN Human. To me nu yi ke Mawu he kɔ na Venezuela. There's a hidden agenda ta nɔ nye eh, enya yi ke wofɔ ɖe te ŋu ko afɔ yi ke America ɖe va ɖo fia the severity of it womawɔe o. Ta enye nu ko wonya be Venezuelan president a target wònye na eh, Donald Trump kple America tɔwo ɖe afɔɖeɖe yi ɖewo yiwo ke wole ɖeɖe yi ke wɔe be America mele ŋusẽ kpɔ ado adzɔ yi ƒomevi wodi be ne yewo do be woakpɔ nu alo woalɔ nunyaname tso Venezuela kɔ yi America o ta wova to enya yawo ƒe megbe ya wole afɔ ya ɖe. Eyae ko wòɖe gblɔ le eƒe enya lé ɖi me. Tafatse ne wòyi xe be yeava lé ame ɖe ya eva ɖe ame bubu ƒe agbe ɖa ɖe adegbe wònye woanɔ ƒoƒoa. Ɖewo kpe aʋa kple Venezuela be woawo tse nokɔ woƒe aʋawɔnuwo no va ne yewo wɔ aʋa. Ao ɖe. Ta eh, Donald Trump ƒe afɔɖeɖeɛ ɖe, egbe ma agblɔe be enye afɔɖeɖe yi ke menyo o eye UN nukanuka eh, human rights tɔwo ƒe enya míexo gblɔe. Yes, megale gblɔ be yes, woanya issue woƒe eh, nuke eh, statement gake ɖe statement ƒe dɔwɔwɔ ɖe. America le xɔ ɖe megbea? Ne mele xɔ ɖe megbea la ke viɖe ɖeke mele woƒe statement ewo issue be womava gblɔ be yewo mewɔ naneke o eya ta ko alo míawo tse míwɔe kpɔ ne wa míava gblɔ be o míwɔe aƒe ɖewo mesi o. Gake nenye be statement ma afɔɖeɖe ɖe nanɔ ŋu eyi ke awɔe be afɔ yi ke ɖe America le he ava he dzɔgbevɔ̃e va xexea me ƒetee dzi afɔɖeɖe ma nu atsi la ke maƒo abɔta na wo. Gake other than that la, míaɖe kuku na America tɔwo be yewo tse woƒe aƒemenyawo li. Ne wogblɔ woƒe aƒemenyawo na ame ɖe tse ɖi negblɔ eƒe aƒemenya. Aƒe. Yo, nyaselawo, mi le Ʋenyigba TV ƒe wɔna dzi metrɔ ɖe ŋgɔ. Yo, Tony, I want to say that the statement alone from Donald Trump la is a clear case be Donald Trump la intentionally la ne ɖo nuwo ƒe va wa and bragging over it la could easily be termed as a criminal act from Donald Trump because Donald Trump agbenɔnɔ la encroach upon the human rights of Venezuelans and that of the president. In this case, nenye be woate ŋu va lé Chastela of Liberia, woate ŋu va lé the Gaddafi, Muammar Gaddafi. and etc. to prosecute them for doing things that are ekitɔwo he bɔbɔ wu ke la. I think the UN should also be considering prosecuting Donald Trump just because of the bragging alone. The bragging alone that he has killed yiwu Venezuela tɔwo agbɔ susu ɖe me gake yiwo America tɔwo ya la yewo dometɔ ɖeke meku o. Then it means his action was intentional. It is not born out of some any other will or ne yeaɖe dukɔ yeaɖe afɔ nyui o. Eye that notion alone la enye nu gbegblẽ. So I plead with UN to set in. You know, UN should take the necessary action, not just by saying it. There are some actions that UN could take, but what is happening in Venezuela, la, it will stop. But I am sorry, Donald Trump is not trying to be a human being any longer. I am still on the point there, assessing Donald Trump as a person compared to any other person in this world. He needs to be prosecuted. Somebody should tell him. I know my mentor, I have a good political mentor that I follow a lot. He's from South Africa. He's from South Africa. You know the guy, the guy that I'm talking of, Julius Malema. I know Julius Malema is going to go after him. I don't want to be second Julius Malema on Donald Trump, but he is opening the door and we are ready to come after him. Well, me, I am in my village. He can come and take me away. I will speak, and I will speak to what he's doing. He needs to go to hospital. He needs to be a human. Please and please, Donald Trump, try to be a human being. Think like a human and leave the people of Venezuela alone. Yo, nyaselawo, Honorable Raphael, ye ma ƒo nu ne NDC tɔwo kame ƒe gbemisefia ye nye Honorable King David Norgbey. Ke míaƒe nutsotso wo míagbɔ vam maxlẽ ɖewo. Ɖeka tso Christian Yao. Agbotagbɔ. Good morning. Egbe ko do na mi. Good morning. Yo, good morning, Christian. Message ɖeka tso Dunu Augustine gbɔ. Eya be yes. Well, nye menya ame ka ƒe yes o, but I think it's yes to Ʋenyigba TV. Message ɖeka tso David gbɔ ebe NDC do as you said. You propose heaven for Ghanaians in opposition. Stop playing on Ghanaians. All right, mi get a WhatsApp me message aɖewo hã tso WhatsApp va. Message ɖeka tso Teresa gbɔ. Hi, good morning, Ʋenyigba TV. You are doing well, so good morning to you, Teresa. Message ɖeka tso Tina gbɔ. Tina, good morning. I'm watching you from Hokwa. Yeah, good morning to you. Okay, ta be megba ƒe message so ke miata xlẽ wɔwɔe ma yi hã tsa ƒe nya ta miasi ɖe fia. Tony Magbɔ ye kplɔ mi le gbe ƒe wɔna. Are we not going to touch on Bawumia issue? Ne eyi tsatsra mia tsi ne Mawu wɔe etsɔ mi va Bawumia ƒe nya ya miadi to me ta nye me nye ŋgbe me.